Elekter, elektris de nou zoli pei, bonswar. Ou pe al vote le 7 novam prosin. Pou enn vre sanzman, MMM finn prezant enn program ki pou kre bann kondision pou relans lekonomi. Sa bann kondision la pou vini kan nou donn dinamism a diferan sekter. Sekter touristik, bann servis piblik. Ena osi tou seki konsern teknolozi. Jean-Marc Affoux, Kritana Natma, Dokter Vinod Gouria ek momem pou adres ou laparol. Nou sekter touristik, malerezman, pa an gran form. Nou get enn kou performans sekter la pou sa lane la. Meyer fason ziz nou performans, se konpar sekter tourism Moris avek Ile Maldiv ki ofer mem prodwi ki nou. A Moris, ant zanvie e septam 2019, nonb darive tourism par avion finn bese par plis ki 1 poursan, alor ki dikote Maldiv, nonb darive bann touris finn ogmante par 16 poursan. Nonb darive de touris depi Lasinn, par exanp, finn bese par plis ki 35 poursan, alor ki gouvernman ti anonse an gran ponp le Asia Africa Corridor ki ti pou pas par Moris. Nou kone ki sa finn enn gran fiasko avek gaspiyaz larzan piblik par milion. Linkonpetans gouvernman ek so minis tourism li grav, e se nou pei ek so bann zenn travayer dan sa sekter la ki bann gran perdan. O MMM, nou krwar ki bizin met bann dimoun konpetan e ki merite dan bann pos de responsabilite. O MMM, nou pe propoz bann solision pou relans le sekter touristik. Premierman, all inclusive package pou donn enn meyer partaz reveni touristik a bann PME. Nou pou osi ankouraz bann gro operater dan le sekter touristik pou soukontrakte sertin servis a bann PME. Nou pou redonn enn nouvo lelan a Air Mauritius e eliminn linzerans politik. Nou pe osi propoz pou reget konektivite aerienn e diversifikasion kliantel touristik. E finalman, nou pe kre bann nouvo atraksion touristik atraver lepei pou ki lansam dipei benefisie di sekter touristik. Par exanp, enn proze touristik danvergir a Set Kaskad ki kapav profit a dinamiz landrwa la. Elekter, elektris, ler e tre grav. Nou zoli pei bizin enn vre sanzman. Vote pou le MMM dan tou le 20 sirkonskripsion. Mersi e bonn sware. Bonswar tou elekter e elektris. Zordi nou pe koz lor lindistri touristik e depi kelke zane, nou pe konstat enn deklin de sa marse la. Si nou pa fer nanye pou amelior lasitiasion, nou pou perdi nou par di marse. Lezot pei de larezion pe montre lexanp lor marse touris de kalite e proteksion e maintienn so laplaz. Nou konstate zordi ki ena boukou problem derozion e antretien nou laplaz e problem de sien abandone ki tous boukou bann touris. Nou trouv sa bann problem la lor laplaz Baie du Tombeau, Choisy e Balaclava, par exanp. Osi, nou prekoniz ki bizin kree enn lotorite sou Minister Touris ki pou responsab pou regle problem derozion, anbelir nou bann laplaz e plant bann zarb. Bizin osi revwar tou reglemantasion konsernan lelvaz de sien, afin ki nou kapav aret maltretans nou bann zanimo. Bann lotel osi bizin sign enn sart dantretien pou zot laplaz ek zot lagon, osi bien ki bann laplaz piblik akote zot, sakenn so laplaz piblik. Depi kelke zane, nou lekol otelier nepli atir nou bann zenn kouma lontan. Lekol otelier bizin konsantre lor so mision formasion vokasionel e bizin aret konsantre lor diploma. Bann formasion de baz bizin res so priorite e osi azout bann formasion an somelri, mixolozi e bann lang etranzer. Nou bizin osi devlop e konsolid nou ekotourism atraver konstriksion bann ekozit, afin ki nou protez nou lanvironnman e aret betonn partou. Pou ankouraz sa devlopman la, nou pou ofer bann insitasion fiskal a tou bann promoter pou sa tip de devlopman la. An dernie lie, Nou bizin osi kree enn troup nasional pou promouvwar kiltir nou pei o nivo nasional e aletranze. Mersi pou zot latansion e nou kont lor zot soutien le 7 Novam. Bonswar. Bann servis piblik kouma delo, elektrisite e wastewater bien inportan pou nou dan MMM. Kouma nou dir, lo se lavi, sa gouvernman la e gouvernman presedan pa'nn finn donn linportans delo. Zot ti promet enn servis 24/7 e nou kone ki nou pa'nn finn benefisie sa. Me nou pe touzour fer fas problem delo preske partou dan Moris. Le MMM ena enn plan kouma pou kapte delo lapli e etidie bann mezir pou ankouraz bann fami pou aste tank afin ki zot kapav stok delo. Nou pou konstrir bann rezervwar dan diferan rezion ki bizin, afin ki nou asir enn ameliorasion dan distribision delo. Kote elektrisite, ou realize ou, nou an 2019, ena fami pena kouran parski zot pena kontra terin. Nou ena enn plan pou sa problem la. Nou viv lor enn lil e sak lane nou gagn bann siklonn ki vizit nou, ki fer bann ravaz e ki kas bann difil kouran. Inn ariv ler pou nou ranplas bann difil kouran ki pas lor nou latet par bann kab souterin. Sa pou enn solision dirab pou nou zoli ti zil. Nou pou revwar plan sibsid pou aste bann pano fotovoltaik pou ki ena pli gran nonb fami kapav benefisie sa. O MMM, nou inovan. Nou pou konstrir enn sistem experimantal fotovoltaik soler flotan lor rezervwar laferm a Bambou. Nou pou osi ankouraz itilizasion bann veikil ibrid pou ki nou ek nou bann zanfan respir enn ler pli fre avek mwins karbonn. Kote wastewater, proze sewerage ti komanse, me ena boukou lakaz pa ankor konekte. Nou, o nivo MMM, nou pou revwar sa e relans bann koneksion pou ki dimoun pa trouv zie kler kan gro lapli tonbe. Nou kont lor zot soutien pou fer ou devwar le 7 Novam. Kan ou al vote, anou pans lavenir zanfan, vot trwa leker atraver Moris. Viv le MMM, mersi. Morisienn, Morisien, bonswar. Sekirite bann sitwayin lor bann vwa piblik, li depann lor kalite nou bann infrastriktir. Mem si ena boukou investisman dan nou bann rezo routie, li malere konstate ki nonb bann aksidan pe ogmante. Li finn vinn neseser amelior nou bann infrastriktir ki pou kouver antie Moris. Nou preokipasion se diminie nonb aksidan ek mortalite lor bann larout. Kan MMM koz vre sanzman, sa vinn avek bann mezir ki nou pou kone kouma pou transform pozitivman lasitiasion aktiel. Nou pe propoz enn seri mezir ki al dan sa bann sans la. Konsernan nonb aksidan, nou pou realiz enn lodit de bann black spots ek amelior sekirite dan sa bann landrwa la. Nou pou amenn enn meyer zestion trafik gras a led de bann zouti informatik. Osi, nou pou fer enn klasifikasion tou bann larout an kolaborasion avek bann lotorite lokal. Nou pou integre bann pis siklab lor larout an konstriksion ou an renovasion. Pou bann pieton, nou pou konstrir bann trotwar ki pou vreman protez zot. Nou trouv souvan ki bann bis ek loto triange lor semin. MMM pou fer bann koulwar ki pou rezerve zis pou bis ek taxi lor sertenn semin. Osi, regilierman, nou pou asire ki fer verifikasion bann pon e pasrel antie dan Moris. Bann elekter, bann elektris, nou invit ou vinn an fami dan nou gran miting dimans le 3 Novam a Port-Louis. Ou ki anvi enn sanzman, meyer kalite de vi, ou ki anvi ou fami an sekirite lor nou semin, le 7 Novam, vot pou enn lekip konpetan e ki ena a ker lavenir di pei. Vot MMM. Mersi.